Хакас чирінде хас-хаҷаннаң искусство школалары азылып, чайаачы олғаннарны ӧскірер кибір пар. Че республиканың культура министерствозы правительствоның хабазиинаң ол чахсы чозыхты алғыдып, 2001 чылдаңар чайаачы хор школазын тоғындыр сыххан. Пеер хазнадағы вузтарның иң саблығ ӱгретчілері хығыртылып, чайаачы палаларға телекейдегі пілістер пирілчелер. Іди пӱӱл ӱзінҷі хати пісер чайаачы хор школазында тоғынарға Санкт-Петербургтаң Римский-Корсаковтың адынаң музыка колледжінің хоос устағҷызы Дмитрий Ралко кил парды. Аның ӱгредіг программазынаң танызарға Хызылчар крайының, Кемеров паза Иркутск областарының, Хакасияның искусство школаларының сарынҷылары кил парғаннар. Прай 80 азыра ӱгренҷі паза ӱгретчі. Оларға 10 кӱн аразына орыс АССР-ның паза телекейдегі классиктернің сарыннарын ӱгреніп аларға кирек полар. Программа уғаа сидік, аны улуғлар даа тилем ирт полбинчалар. Андағ даа полза, искусство школаларында таллағ ирт парыбысхан паза аймах марығларының чиңісчілері полған кічіг чайаачылар ӱгредігі сыдаң поларына ікінҷілес чоғыл. Анзына иркін чыллардағы тоғыс киречі полча. Пӱӱл операдаң пасха духовный музыка ӱгредігі кирілген. Ӱгредіг салтарынаң піс 24 августта Ағбандағы Кенельнің адынаң олған музыка школазының улуғ залында таныс поларбыстар. Чайаачы олғаннар кӧрігҷілерге улуғ ойын турғыс пирерлер. Мының соонаң Ағбанда хоосчылар школазы тоғынып пастир. Кічіг хоосчыларға пілістерін Москвадағы хоос лицейінің ӱгретчізі Виктор Елизаров читірер.